ຈ້າຂ້ອຍກະນາຈອງສົມຕູລສູ່ພະອົງຖ້າໂຈບາອຸທິຫໍຖ້າແນັກປີແນັກນັ້ນທ្លອບຕໍ່ຄືປີມົນອີ່ຈັ່ງເຕີປន្តែມະແນັກນັ້ນອັດບານຈອງກຳປີແຕ່ປន្តែມະແນັກຕິດນັ້ນໃນຕາຄັງໃນຕາກົມມີກົມດົມຈັ່ງເຕີໃຫ້ໃນຕາຈອງປີລະຫົດຕາແນັກມາຄາງຕິດນັ້ນອາດຕຕួលໃນບາປະກຳນັ້ນເຕີຕຽນສົມຕູລສູ່ພະອົງຈັ່ງ ទីមួយហើយទី2ទៀតអង្កើតដែលក្មួយណរុនធីទូលសួរព្រះអង្គទៅព្រះអង្គមានធរៈដេកាថាកម្មពីនឹងអត់មានអ្នកណាចងទេប៉ុន្តែអង្កើតដែលលើកទី1បកុំតែនាងនឹងធ្វើអានឹងក៏មិនមានកម្មពីដែរអញ្ចឹងខ្ញុំកណាគិតអញ្ចឹងទៀនត្រូវខុសក៏វាពិតជាអត់មានអ្នកចងមែនបច្ច័យគ្រប់វាកើតឡើងអូកណាតែបច្ច័យគ្រប់វាកើតឡើងវាសន្សំដោយសារអីនាងប្រពន្ធដើមនឹង សន្សំដោយចិត្តហួងហែងឃើញណាមិនមែននាងហ្នឹងឯងគឺតួអកុសលចិត្តហ្នឹងវាកើតគណាតែអាត្មាថាមិនមាននរណាហ្នឹងគឺនៅក្នុងសត្វលោកហ្នឹងវាអត់មាននរណាក្រៅពីកុសលឬអកុសលហ្នឹងឯងអញ្ចឹងបានយើងវើវល់ទៅរកប្រសូតមួយហៅថាសកៈបញ្ហាសូត្រហ្នឹងដូចជាពីដកលេខ17ដែលសកៈទេវរាជកាល ប្រែទៅជាចាស់ត្រូវជាអីព្រោះធម្មតាតែប្រែអញ្ចឹងតែមកទៅទៀតអស់ជីវិតណាទេវតាអត់ចាស់ឯងអត់ប្រែសក់ស្កូវប៉ុន្តែបែកញើសតែពេលបែកញើសនឹងចិត្តងាប់ហើយណាប្រែសក់ស្កូវឯងនឹងចិត្តងាប់ហើយអញ្ចឹងភ័យក៏ភ័យអញ្ចឹងមករកព្រះអង្គទៅរកព្រះអង្គព្រះអង្គសម្ដែងធ្វើកើតជាថ្លាទៅក៏ប្រែពួរមកធម្មតាវិញដែរសួរព្រះអង្គថា សត្វលោកមនុស្សទេវតាយៈនិកគន្ធមនឹងគឺសត្វតែប្រាថ្នាមិនចង់ឲ្យមានពីមិនឲ្យមានវេរាក៏ប៉ុន្តែបើទោះជាប្រាថ្នាយ៉ាងណាក៏សត្វលោកនៅតែមានពីវេរានៅតែមានការចង់អាធិតនៅតែមានការព្យាបាទនៅតែមានការបៀតបៀនគ្នាដដែលប៉ុនបើមែនទេសត្វលោកណាក៏ប្រាថ្នាមិនចង់ឲ្យមានការបៀតបៀនដែរមិនចឹងណាទៀតដូចយើងទៅបន់ស្រន់អីចឹងយើងអត់ចង់ឲ្យពីណាមកបៀតបៀនយើងទេ កណាបងណាកុំឲ្យមានពៀកុំឲ្យមានអីប្រាថ្នាតែចឹងអញ្ចឹងហាក់ដូចជាសកៈទេវរាជសួរជំនួសយើងដែរមែនទេហ្នឹងហើយយើងតបន់អ្នកតាក៏ដោយបន់ព្រះក៏ដោយអីក៏ដោយសុំឲ្យតបានសុខហើយបើមានពៀមានសុខអីវាខឹងគ្នាវាស្អប់គ្នាឈ្នានេះគ្នាប៉ុន្តែវាតោះថាអាការមិនមានពៀហ្នឹងវាមិនមែនបានមកដោយសារការសុំទេព្រះអង្គប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតព្រោះនិយាយសុំតាំងពីក្មេងដល់ចាស់នោះតែសុំ សកៈទេវរាជឡើងឆ្ងល់ថាមនុស្សទេវតានឹងតែងតែប្រាថ្នាសុំក៏មានពីសុំក៏មកមានការបៀតបៀនគ្នាសុំចេះសុំចុះប៉ុន្តែបើទោះជាសុំយ៉ាងណាក៏នៅតែមិនបាននៅតែជួបទុកនៅតែជួបការបៀតបៀនគ្នាដដែលហេតុអីទៅព្រះអង្គសំណួរនឹងចម្លើយនឹងវាយើងស្ដាប់យកទៅគិតពិចារណាគឺ perfect បើសិនជាស្អីស្អីវាកើតដោយសារការធ្វើសុំតែមនុស្សទេវតាសុំក៏មកមានពីវាអស់ពីបាត់ហើយ ក៏ណាមិនក៏សុំឯណោះតែអត់បាត់វានៅតែមានពីដដែលចុះក៏ណាជាសំណួរដែលកើតតែរួចចម្លើយវាអត់ឃើញព្រោះឯនៅក្នុងទស្សនៈទាំងមនុស្សទាំងទេវតាវាឃើញជាសត្វឃើញជាបុគ្គលអ្នកធ្វើបានព្រះអង្គឆ្លើយថាពីវេរាវាអត់មានសត្វណាអ្នកធ្វើទេវាកើតពីស្រឡាញ់និងស្អប់តាអាទួស្រឡាញ់ទួស្អប់ហ្នឹងវាបង្កើតឲ្យមានពីវេរានោះឯងអមច្រឡំអ៊ីសានិងមច្ឆរិយៈ อีสาคือสึกได้จันไนให้นึ่งมัจฉริยะคือสึกได้กำนันกาเปียนนั่งปีนั้นกาเปียนนั่งกนาเตียนเคยยังเรื่องเหมือนอย่างเรายังใหญ่ตัวตามทอเรื่องเรื่องประปนดาวประปนจองไหมเนี่ยโยมเลิกลางท่าโยมเลิกลางท่าเบอร์เหมือนเมียนเนี่ยจับประดามเต้ก็วิอัดเมียนได้คิดปุ๊บวิอัดเมียนเนี่ยจับประดามเมียนแต่เบอร์ยังใหญ่ดอยซอนอมัดท่าประปนดาวนึงเนี่ยจับประดามยังยังอันใหญ่ซอนอมัดจัง ถ้าประปนดามจะเนี่ยจับดามปีหนึ่งผู้เนี่ยประดามสลับโกนเกมุนนั่งในยัยดอยซอนอมัดบกกลปนแต่บ่งเยกตามจำไรน้องสกะปัญหาโสดนี่วิอัดเมียนเนี่ยคือเมาปิโทปียันคือจันไนน์มุ้ยกำนันกำนันมุ้ยห่วงหายจันไนน์จันไนน์ทำไมบ่เนียงนั่งเมียนโกนเกมันสลายเนียงนั่งเชียงอาตัวจันไนน์เวกการจังตัวจัดจันไนน์จีจีจี ตัวเนียมมาโทมไว้ฮะแต่อิสาอิสาเจตสักอะไรอย่างเรียนก็น่าเตียนแต่ยังอาจจะโจมูติดบานิติกลปิธาอเหตุเกตในธาเนียง
hiền đã tham từ chấm ruột côn được không tê là hồ đòn mặt đáy anh nói như ai chặt chôn mũi đáy để con cờ ở thế rồi ai của sáu sắp tới miền ai hay để cả ngày chẳng bàn chết tật sắc đại hào thật sắp bia cậu sả lạ vô kỳ chết tật sắc cái nào năng ngày cứ mô chạm tật cả buồn cái nào mô chạm tật cả buồn nâng cứ mô hát ai hay để cả nó tập bác ôn thật chạm buồn nâng ai của sáu ná cầu về miền này cái nào bà mình miền ai hay để cả nâng thơ ba bát cao đi cái nào rồi ba tầng ngõ nè ngài chẳng mình tha riêng bị thấm nữa chừng này về máu cứ ba tranh mỏng chẳng á đôi dừng cái nào chỉ bàn mua chứ nè ngài chẳng ni dây đôi bột cốt dân ai ni dây thá niên phổ quân tìm muối chỉ nè chập và đam tròn pi về đi cái nào sàng pi về đi niên phổ quân tìm muối nâng người dạy đời sau là mọt tê đời xa à tua thô y xa nâng về cao chỉ mùi niên nâng thấy vì mình anh cao y xa mà chạy để dạy nâng về mấy này vì mình hai bảo vệ tiết bảo thà à y xa nâng mà chạy để dạy nâng á vì mình phải chạy bảo vệ tiết mấy niên nâng á cứ cao ớt bị bệ gia bệ giang cứ sở lãnh nâng sợ tua sở lãnh nâng tua sợ nhưng chân tua sở lãnh tua sợ bây giờ cần ông thô cứ lô phép hay nâng tô sợ thế nhé chăng ta sờ lánh huông hài sờ lánh chỉ vật cái vật cháy ở cát huông hài hay ta sờ óc chỉ vật cháy ở cát chân đài thế nhé khinh khinh thô về vật cháy đó khinh ấy thô cát bị vật cháy thế nhé và sân ba niên nâng á ót sờ lánh vào đây để cho ngàn ai vô vào đây vô tận ai vô tới mình chăng mau pi sờ lánh vào đây hay sờ lánh kia để vô luôn ấy không nông niêm chỉ một buôn đào ban huông hài huông hài khai bắt tầm nấy chia bộ quần đảo khinh tu hạ mặt trạ để dễ khinh nhé nâng chia xong mới hạ mặt trạ để dễ chia tự sắc đó là bộ huông hay giống với khay bạt khay kế máu tự đào mà nâng ạ đó tự đào mà nâng với cao chia sọp sọp niềng ná máu chuyện này nữa mấy cô sợi đồ tì mình niềng mình sọp cứ sọp niềng nâng đòi xác cứ thanh niềng nâng một bản đam bỏ ảnh chẳng ban huông hay à tầm này nâng tục cao ca sọp anh chẳng thử thôi anh mình giáng tôi chia bạt cái nhé hãy tu sờ lánh tu sọp nữa nghe có mền cao đấy nhá mền neng nó phải cao đi vì cao pi phải chạy bảo vệ cứ bị tắc cả trời đi hả đây trời đi anh chuyển đi à tu trời đi nóng à trời đi khóc bay giang chia ca mà bị tắc cả cái đây chia chia ba tệ bị tắc cả cái đây chia vì hàng xa bị tắc cả cái đây nóng là ngày trời đi đây lộ thế anh thích mặt này tử anh thích cái chụp sờ lánh tử à, tích niên nâng mùa vô ấy anh vì anh o tử à tu trai đi đúng ạ tu trai mến niên tể cứ tu vì tạ cạn chê tật sật khởi nhé khởi thô cát vì bạch trái á bây giờ nên là bị thóm bật mà một nhẹ chắc nẹ riêng vô là vô khởi nhả mũi vì bạch trái đó mũi đứa đứa nó không công chữ tơ chắc vì mến chua mới chênh chầm mỏ vì miên xây và to nè bán vía chênh màu cảo nâng ngài thô cát vì bạch trái như ngài ai làm mấy bạn biết biết làm biết tất cả tàu tàu rừng nắng bọn ta mau bị miên thô để thở ở dưới dụ bảy nó không chặt bỏ mà nó cột khnề nữa nghe cứ miên toàn há miên tật thế miên miên nè à thô bảy nữa nghe thô bảy nữa nghe về nằm ở trời đi khó về trời đi ở trời đi khuê hồ ta ác của sờ cái nhé miên toàn há mau bị sờ lạnh cho chụp bẹ khuôn anh phong sờ lạnh ai cột giang nắng nàng à miên nè tớ càng thật luôn anh chị ấy anh nhá phồn đau mà thấy nhé nên chị thông dân kê ạ thấy nhé hãy mấy cha tớ thấy vô thầm miền khuôn anh miền sạn miền bộ côn là nó thông môi đầy để chẳng biết nóm ấy ta đi khó bố tớ miền thô nâng ấy khánh thô bị vần lấy bị vần bà chạy cả to khá nền chẳng hay thô anh chẳng á cái đau bị bộ phút ăn miền bà nà bà riêng nê miền này nãy mọi ăn là lại hưởng không chỉ vẫn đang thua cả vì phải chạy dần đi dần đi miền phía nam phải đi tết này tụt đau riết bầm chưa ăn miền cái nào tiền khi ông cái nào xong ở bắc côn tiền plu chả bán à tiền đôi cái phong à bỏ đại cặp bọn người ta bật lùm cha kêu nâng bật tiền ở vạt hưởng nâng có chân đong đại bàn tay khi ông cái nào plu đó là một đong đi bọn detail bận chân ban bớt sốt có chỉ áp thòm này bất số có chịu bao làm ăn thua đại cái nào tiền đôi tham ái cứ tham mình khoa thế tham mà cái thức lớn rương nặng vấn đề ba mình vô bao làm ăn thế mình ai rụng lịch gì cái đây này thua để tháp
pia rum ngọc đời ca mình chọn pia nó gọi cho bà bán này vì pru tu pia có mệt nè nè đây cái nào tiền cứ gì tu ạ có sao là thôi không cái nào tiền cái nào vô cho bà nè bỏ người xa thu xa thu xa thu chẳng bà nó không ăn được cả tha bộ quần là phải nhạt nắng bọn ta tha ba mình quê nhé ở đại sài nó không bỏ ra mặt nắng tế nè bồ thô nắng mình chỉ mua tha thầm mà thực tế cái nào tiền rồi ấy bây giờ được chọn được tịch thệ dịp chọp đời sạch đời bộ cô thôi mà nó chọp chọp bị phục á chọp được không phục á đời dân thôi bọn dân máu dân sẽ đạp thô tê sân năng ấy bạn chè bạc thà thàn xua năng bởi dân ở đây sẽ đạp thô lộc tê sân tê dân đại bạc thà thàn xua vì mình đang thà thàn xua nó là mạch phong cái nào tiền vân đập bê dân sẽ đạp thô mà cực thức đây mình prôn về nhạch bò rồi mắt cứ thơ tiến trong ta cọ cả lấy mũi nó thàn xua tục ở hơi nó mòn